Tebe, Boga, hvalimo. Veselin, raduj se, Devica Marija, aleluja. Gloria Gospode, slava, aleluja. Molimo, o Bog, ki si z ustajenjem svojega Sina našega Gospoda Jezusa Kristusa svet razveselil. Daj nam te prosimo, da po njegovi materi Devici Mariji dosežemo veselje večnega življenja, po istem Kristusu našem Gospodu. Kruh iz nebesi jim podelil, aleluja. Ki si nam v čudežnem zakramentu spomin svojega trpljenja zapustil, daj nam te prosimo, svete skrivnosti tvojega telesa in tvoje krvi tako častiti, da bomo sad tvojega odrešenja vedno v sebi čutili.